Voazany kaserana. Anao mamanindro? Zay mandigny tagny 2025 ho avy. Afana impaka za tagny 2024. Izy tô feno masantoko tagny tô. Izy tô tsy magnambigny za he. Alenao fiana mandeha amin'ny papa. Watatia mama roe. Za tô tsy avy agny za lefaka boeto. Mama volagno amin'ny papana fa izy ko te hita za tonga avy atô agny. Za tô mbola tsisy 4 millions 5 megny papana agny. Ave za volagno aminazy fa mbola tsy Madagasikara tany misy za zay. Mbola tavelagna avy boeto. Mbola mandamy adiny lingana morony kisistara ndraiky devoly. Hatramy devoly ene very vola tamy kisistara igny. Mbola nagnano investissement zare kato fa mopaka kato agny miady. Adinjare milamigny za vao mijotso ambony tany. Sady zo mahay asa papana le olona angalarane botsibotsy mangata mbola hela. Aink za hantsoli matiky za. Sady zay aloka eo amin'ny papanao mila mikotrakotrana hely mila fatapatra hely so direkitra komondriny mena be. Eo ko za mihinany fatiny. Be, anao lefaka hiady amin'ny rafoza? Watatia nalikirto. Averina zo mbola tsy kiadivagna. Na zagnahary namorogna ny lanitra sy ny tany ko makarefaka za mbola tsy kiadivagna. Ary valiketika anao zany mbola mahimbo. Valiketika naty te kota may finagny tofo naty tana za.